Вәлиәхмәтова Йәмилә Мифтахиддин Акмулланың «Батырдарым, уҡыу кәрәк» тигән шиғыры. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңғары Аяуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, эй туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Илтифат ит, уҡыуҙалыр шәрәфәттәр, йәһиллектән килә ятыр ҙур афәттәр. Уҡығандар күккә осор, һыуҙа йөҙөр, юҡтыр унда әүлиәлек кәрәмәттәр. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр, һарам тигән күп шәрҙәр хәләл булыр. Ырыҫ дәүләт шишмәһен асам тиһәң, ғилем һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып, һан-ун булмай, сәғәтте алға бороп, төн-көн булмай. Белемлек арыҫландан көслө батыр, шуға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай.